noy nuguyono aro no khaksa masanoy ni dose khaksang ni bukra bini tani no bai khlaya khaksang maya sabi bini tani no khaksang maya sabi Ông xe Noy nuguyono aro no khaksang masanoy ni Bethlehem kami otang di aro no khaksang masanoy ni aro no khaksang masanoy ni Ani khani Bethlehem nung le phaya asai ni musang rigo munai mak mai panai tuna pada sampai nai ini makan malam nai dan pai pai dapat betul một thằng đấy à
Hambai, belakan osini dakdu Baptist Pastoral Circle ni koi rokno, dakdu circle yengai paine rokno ang kakamia poro, dai chini sungsaiman layo chung SNB yengai dakdu koi yengai dakdu yengai circle yengai chung chini mungni bisinti chung thalayana, dai chung oro je paimanjak panai rok, chung just oro chung naisimi ya chung participate bukhalayana. Dai chini o jaga sini mungni bisinti sini o pandano sung thanglaina ani mungkai rescue mo thangka binan kopra nok thai tongo sunga jaga bo naithotok ke tonglayo naithotok ke phajangnai ei paijangnai kabang mo tongo chung miani simi chung pandano sung chenglai kha chung wati beri phujangma hayabo chung chenglai ma dali atam khai tini ka haino hai kai tar sungno salka hamrakha hangangkai chung 어버는 비신디노 지금 반다노 쟁라냐는 저강 저도로 산자가 몰래는 산자가 함 산자가 함 때보 너로 퍼랑 때보 기사 쟁만이 봐 때보 빌릴르 가야위 때보 허르 무슨 자 가이게 너로 사나니 제스타 가이디 산자가 함 응야쿠 그상만 소라블레 그러니까 기사 뚱루룽 나라얀다 산자가 함 Dewasa, Santa kaham, belai ke hambai norok do, okay, tadi, jeng lokai terjung bani bising tui jeng tini kong ting nai engkaba, tadi jeng pandano teruk kai agok layana. Cini oro sijak tongo jeng na sekang no ang yang on na sigi pori nariwan norok no, tini tim tongo oro. Yak seler keneng bigra engnai tamu ke yak kesrang engke yak kesrang keneng genang engnai ante saporinai among kapureng mong ten ni for yak seler keneng bigra engnai tamu ke yak kesrang keneng genang engnai gai itu kok cini bising teh jatuh ke tangke hamari kupung ruteng Tekai sekoi narang namu sungo, cini takut bukurang no, cuma jago Kristen tongo, non Kristen tongo, ang jodoh no je paine rong no, ang koyu, norok paine, cini o panda norok rubur sabnai, tei mu musanai nai thota podre pod paine, aborong no bo, norok nai mana no nai thong nai tokai, norok bo paine o jago participate klaimano, tei cing norok je tong nai rong bo, cing bo borong nai simia, cing ya pa bo khorob lai nai. Tei jeng nubo mosalai amai ke sengo pandano jeng jotono naithong ni bisinti ke sengamno pandano seng telang lainnya bagi seng cesta painnya. Tei cini nangkung mana kau isu kamu? Tei kaisa norok no sai namu sungo, tei saklai namu sungo, cini oro health camp hini jeng peluksa, oro cini oro dokter bo pai sok paisa, ke oro norok noni. Mungsasek sago derawai tongkai ba mungsasek norok kami asayang tongka hangkai norok tangi aro check up kaisage malo aro beba no jenaizak mani free tongnai hangkai norok tala chidi bata kiri di tangi naizagi mane yo jengha hangkai rasuk ketu kaham cini kai to bisinte sengman kha jeng o ban kui chengi rina bagai Reverend Rajkumar no bo pai dang so cini pandano surui rina ni engtheng Sui này, sing mukum lai ne, sumrai kai tur, maya ganang Jisu, jino senam nai, sinu bebak, bebasta ke kelang nai, te jino khar nai kai tur na hamai, jini dak dus circle ningui, obo second day, je. Oro tongo chini Kamanmura Baptist Church, second o tongo chini Lam Kathar Baptist Church, te third o chini tongo Gagan Sodar Baptist Church, te fourth o tongo chini Mukumu Baptist Church,
Tại chini fifth to tongo borom Baptist Church Baptist. Ini keplai, seng tirinio salo pal kotor kaya o baligo, seng tanggo kaya dam cowok asap kaya ni bagai yang koi horo. Tebo hambai rewo, tai lamsogo, sini Southern Baptist Association ni, koroksa sini evangelist. Hambai sini narwai motom rong no seng mongsa boro no seng kisisa ozrawo association ni tai khoroksa sini pastor koyo tai bosini Dr. Baptist Pastoral Circle ibo choir team ni convener bono ba ang koina yang beskango phai isa loporogno bini cinema Nay ung khaba thai di ching panda no teruk khai agok layana chini oro sijak tongo chengna sakang no ang yango na shigi pori nari wan norok no tini thim tongo oro yak seler kheneng bigra ung nai tamu khe yak kesrang kheneng genang ung nai ante sa pori nai among kha phurung mong 10 ni 4 yak seler kheneng bigra ung nai kamu ke yak kesran keneng genang engnai. Gai. Gai tu nukok cini bising tu jatuh ketal ke hamari kupung rutung. Setiap kali sekoi narang nama sungo cini takut bukurang no. Cuma jago Kristen tongo non Kristen tongo ang jatuh no je paine rong no ang koyo norok paine cini o pandawa manjak paidi pandawa paine buskang paine norok jengbai je orang tonglai rong borok rubur sabnai. Tei mu musanai nai thota podre pod phlainai aborok nobo norok nai mana nang nai thongnai tokai norok bo phainai o jago participate khlaimano lo chesta phainai nai tei chini nangkung mane koiso komu Tek aisa norok no sai namu sungo tei saklai namu sungo chini oro health camp hini chang poloksa oro chini oro doctor bo phai sok paisa ke oro norok noni mungsasak sago derawai tongkai ba mungsasak norok hamya sayang tongka hangkai norok tangi aro check up khaisake mano aro beba no jenaijak mani free tongnai hangkai norok tala chidi ba ta kiridi tangi naijaki maneyo jeng agibo jeng doktor ok najan thang hangkai rangrok phup jeng mara layu haide ba hangkai omok kaisa sok khep kaham chini kaidon bisingte jeng mankha jeng o baniani bisingte jeng o jago bebak no jeng sak hamiro tei podre pod jeng naijak pono chini hamiro kung tong hangkai tei chini biti bo jeng o jago jeng magnan manai tongo bon bagai jeng o sep no jeng kibilaya jeng jotono buskano